Je ne sais pas exactement quand c'est arrivé. Peut-être ce soir-là, dans ce bar discret du centre-ville, quand elle a croisé mes yeux comme on tranche le silence d'un couteau lent. Peut-être que c'était avant même notre premier mot, dans la manière dont elle s'est assise, comme si tout autour d'elle lui appartenait déjà. Ou alors plus tard, bien plus tard, quand sa voix a remplacé toutes celles que je croyais aimer. Je pensais savoir ce que je voulais. J'avais 23 ans, la tête pleine de certitudes, le cœur creux mais fier, et des envies simples. Des filles de mon âge, jolies, drôles, superficielles, à moitié connectées, à moitié absentes. Mais elle a brûlé tout ça d'un seul regard. Elle avait 40 ans. Elle ne jouait pas dans la même catégorie. Et je ne regardais plus personne depuis. J'étais venu ce soir-là avec des amis, comme d'habitude. Blagues faciles, bière fade, regard qui traîne. Elle était seule, installée à une table en retrait, un verre de vin à la main, lisant un livre dont je n'ai jamais retenu le titre. C'était une erreur. J'aurais dû le noter, le garder comme un indice précieux. Mais à l'instant où je l'ai vue, j'ai oublié tout le reste. Elle ne cherchait pas à séduire. Elle était juste là, entière, paisible, dangereusement tranquille. Pas de talons exagérés, pas de maquillage criard. Une robe noire, fluide, ses cheveux bruns attachés avec négligence. Elle lisait comme si le monde n'existait pas, et je me suis senti terriblement réel. Je ne sais pas pourquoi je suis allé lui parler. Peut-être parce qu'elle ne me regardait pas. Peut-être parce qu'elle avait cette aura qui disait « n'approche pas », et que ça m'a attiré comme une flamme attire la chute. Elle m'a laissé parler. Un sourire discret au coin des lèvres, comme si elle savait déjà ce que j'allais dire. Je me suis présenté. Elle m'a dit son prénom Elena. Juste ça. Pas de détails. Pas d'âge. Pas de questions. Et pourtant, j'avais envie de tout lui raconter. Les jours suivants, elle est devenue une obsession silencieuse. Je la cherchais dans les rues, dans les cafés, dans les reflets. Je ne savais rien d'elle, sauf qu'elle existait. Et ça suffisait à déséquilibrer tout le reste. Quand je l'ai revue, par hasard ou peut-être pas, dans une librairie, je n'ai pas hésité. Je lui ai parlé comme si nous avions continué la conversation du bar. Elle m'a souri. Elle m'a dit, « Tu veux marcher ?» Et j'ai marché sans gêne. À la fin, elle m'a dit, « Ne tombe pas amoureux. » Et j'ai répondu, « Trop tard. » Elle ne m'a pas invité chez elle. Pas ce soir-là. Pas les suivants non plus. Elena ne cédait rien. Elle distillait. Une parole, un regard, un geste. Tout avec la précision d'un poison lent. Et moi, j'avalais. Volontairement. Elle n'était pas douce. Pas dans le sens habituel. Elle était sûre. D'elle, de ce qu'elle voulait, de ce qu'elle valait. Quand elle me parlait, c'était sans filtre. Quand elle me touchait, c'était sans hésitation. Elle m'embrassait comme on prend possession d'un territoire, et je m'y abandonnais sans poser de questions. Je me souviens de notre première nuit. Ce n'était pas un moment planifié. Ce n'était même pas romantique. C'était une évidence. Elle m'a regardé, longuement. Elle m'a demandé si j'étais prêt. Pas pour le sexe. Pour elle. Et je ne l'étais pas. Mais j'ai dit oui. Chez elle, tout était à son image. Sobriété et force. Pas de décorations inutiles. Pas de désordre. Tout avait une place. Comme si elle avait déjà vécu 3 vies avant moi. Elle m'a déshabillé sans un mot, comme on déplie un secret. Et quand elle m'a pris, j'ai compris pourquoi je n'avais jamais été amoureux avant. Elle n'était pas une expérience. Elle était une révélation. Les semaines ont passé. Je ne parlais plus aux autres filles. Non par choix, mais parce que je n'en voyais plus l'intérêt. Elle semblait bruyante, agitée, adolescente. Elena, elle, m'écoutait sans parler. Elle m'enseignait le silence, l'attente, la patience. Et surtout, elle m'apprenait à désapprendre. À abandonner l'image du couple parfait, les projections naïves, les jalousies stériles. Elle m'a dit un jour, « Je ne suis pas là pour combler ton vide. Je suis là si tu sais vivre avec. » Mon entourage ne comprenait pas. « Elle a ton âge plus 20 ans, disait-il. Tu te rends compte ?» Oui, je me rendais compte. Je voyais ses rides au coin des yeux, et je les trouvais magnifiques. Je voyais la fermeté de ses choix, et j'en étais jaloux. Elle ne cherchait pas à plaire. Elle était. Et moi, j'apprenais à être avec elle. Un soir, alors que je la regardais dormir, nue sous ses draps en lin, j'ai compris que j'étais perdu. Je ne pourrais plus revenir en arrière. Ce qu'elle m'avait donné ne se reprenait pas. Une manière de regarder le monde, de faire l'amour, de se taire, de parler. Et dans ses bras, je n'étais plus un garçon. Je devenais quelque chose d'autre. De plus simple. De plus stable. Mais aussi de plus fragile. Il y avait des soirs où elle disparaissait. Sans prévenir. Sans excuse. Je lui écrivais, parfois. Pas trop.
Je savais qu'elle n'aimait pas les chaînes. Mais son absence me rongeait comme un reste d'adolescence mal soignée. Quand elle revenait, c'était comme si elle n'était jamais partie. Un baiser au coin des lèvres. Une main dans mes cheveux. Et aucune réponse à mes non-dits. Elena ne se justifiait jamais. Elle m'enseignait à respirer seule, à ne pas dépendre, à ne pas mendier l'amour. Elle me disait, si tu me veux, c'est que tu peux me perdre. Sinon ce n'est pas du désir, c'est de la peur. Je l'aimais comme on aime une tempête. Sans abri, sans parapluie. Je ne la comprenais pas. Mais je ne voulais pas la comprendre. Je voulais juste la suivre, la regarder, l'entendre me dire des choses que personne n'ose dire. Elle me parlait d'hommes plus âgés qu'elle avait eus. De choix qu'elle regrettait à moitié. De villes qu'elle avait fuies. Et de la solitude, cette compagne fidèle qui ne la quittait jamais vraiment. Je t'aime bien, elle me disait parfois. Mais jamais, je t'aime. Ce mot, elle le gardait comme une arme qu'on ne dégaine qu'une fois. Et je l'attendais, ce mot, même si je faisais semblant de m'en foutre. Je commençais à changer. Je le voyais dans le regard de mes amis. Ils disaient que j'étais devenu calme, presque absent. Que je ne traînais plus autant. Que je parlais moins. Ils ne comprenaient pas qu'elle m'avait appris la densité. Le poids des silences. La beauté de la lenteur. Ils me parlaient de soirées, de filles faciles, d'excitation. Moi, je parlais de la façon dont elle passait une chemise, de ses gestes précis quand elle se servait un café, de l'odeur de sa peau entre ses omoplates. Ils riaient. Et moi je souriais. Je les plaignais. Un jour, elle m'a demandé, « Tu veux vraiment tout ça ?» Je ne savais pas quoi répondre. Que était-ce, tout ça? Ce mélange d'interdictions, de différences d'âge, de rapports inégaux, de désirs effrénés et de peur constante qu'elle parte? Oui, je le voulais. Parce que c'était réel. Brut. Sans fioriture. Elle ne me caressait pas dans le sens du poil. Elle me grattait jusqu'à l'os. Et j'aimais ça. Elle me disait, je ne suis pas ton rêve. Je suis ce qui te réveille. La première fois que je l'ai vue pleurer, j'ai cru que j'allais mourir. C'était un matin. Elle sortait de la douche, une serviette autour de la tête. Elle s'est assise sur le lit, nue, et elle s'est mise à pleurer. Pas bruyamment. Pas hystériquement. Comme une pluie douce, sans fin. Je ne savais pas quoi faire. Je voulais la serrer, lui dire que j'étais là. Mais elle a levé la main. Laisse-moi pleurer seul. C'est plus propre. Alors je suis resté là, à la regarder, à sentir ce qu'on ne m'avait jamais appris, l'impuissance amoureuse. Parfois, je me demandais ce qu'elle faisait quand elle n'était pas avec moi. Avec qui elle dînait. Qui avait ses silences. Qui connaissait la courbe de ses épaules. Mais je n'osais pas poser de questions. Parce que je savais que je n'étais pas le centre de son monde. J'étais un passage. Peut-être important. Peut-être pas. Et pourtant, je ne pouvais plus me passer d'elle. J'étais accro à cette sensation d'être toujours un peu en déséquilibre, toujours un peu pas assez. Elle me rendait vulnérable. Et je crois que j'aimais ça plus que tout. Un soir, après l'amour, elle m'a regardé longuement. Et elle m'a dit, tu sais, les filles de ton âge, elles ne sont pas moins bien. Elles sont juste moins fatiguées. Moi, je suis usé par la vie. Et toi, tu crois que c'est du charme. Cette phrase m'a brisé. Et en même temps, elle m'a ouvert les yeux. Elle n'avait pas besoin de moi. Et c'était peut-être ça qui me rendait fou. Elle aurait pu partir le lendemain sans un mot. Elle m'avait appris à vivre avec cette peur constante. Elle me disait, l'amour n'est pas censé te rassurer. Il est censé te réveiller. J'ai commencé à écrire. Des choses que je n'osais pas lui dire. Des lettres que je ne lui ai jamais données. Je lui décrivais ses gestes, ses regards, ses absences. J'essayais de la capturer. De la garder quelque part, au cas où elle s'effacerait. Elle m'échappait chaque jour un peu plus, et pourtant, elle était toujours là. C'était un paradoxe magnifique. Une souffrance délicieuse. Un piège que j'acceptais de bon cœur. Puis, un jour, elle m'a dit, je vais partir. Juste comme ça. Sur le ton d'une information neutre. Elle avait trouvé un poste dans une autre ville. Elle n'a pas pleuré. Moi non plus on s'est regardé longtemps. Puis elle a ajouté, tu vas me haïr. Et tu vas m'oublier. C'est bien ainsi. Mais elle se trompait. Je ne l'ai jamais haï. Et je ne l'ai jamais oublié. Je l'ai revue une fois, des mois plus tard. Dans une gare. Par hasard. Elle était toujours aussi belle. Un peu plus distante. Elle m'a souri. Tu es devenu un homme, elle a dit. Et elle est montée dans le train. Depuis je vis. Mais les filles de mon âge, elles sont adorables, oui. Mais elles n'ont pas ce vide magnifique dans les yeux. Cette fatigue brillante. Cette lucidité cruelle qui dit tout sans parler. Depuis qu'Elena m'a aimé, plus rien n'est pareil. Elle ne m'a pas rendu heureux. Elle m'a rendu vivant.